paoh zaangfahnak tein kan dil lai nu le pawl nih nan van kan zohnak ding kha si lai. Kan pa le pawl van dil hna lai. Ya kan dihlak pei kan si ko hi. Kan ṭhu kho cang. Kan nu le hna zaangfahnak tein nan van dilnak ding kan in sawm hna. E ah ya a hnu deuh nan dil ruang ma si nan tam deuh ko hi ta. Kan i lawm tuk nu le ṭheu ṭheu nan si ko. Crusade zongah nu, pumhnak zongah nu, cawnpiaknak zongah nu. Mah caah cun kan pa le nih kan cawng ve hna seh ti kan duh ca khan kan van dil mi kha si. E tuzing ah lamhlat bik tiah kan ti khua lei in a rami khan hniar lawn lawng kha si loin lehlang bakin a lan in rami hi Loklung Tipil Khrihfabu zong an ra i Loklung Tipil Khrihfabu in hi cawnnak chungah rak tel khomi zumtu nulepa rianṭuan hawi nan dihlak nan umnak hmun tein nan kan dirpiaknak lai kan in sawm hna. E kan i lawm tuk hringhran anmah lawng hlah Nabual zong in an rak ra. E Nabual lei in a rak ra khomi zumtu nu le pa nan kan dirpiaknak lai kan in sawm hna. Oh, e an tam tuk. Si an tam tuk timi kha pakhatnak nakin tam deuh ti ka chim duhmi kha si. E kan i lawm tuk a dangdang khua tete zong kan in hrelh khawhmi hna an um. Kan thinlung ah nan kai ko ti kha kan in ruahmi hna kha si. Philh sualmi um si le na van kan theihthiamnak ding kan i sawm lai. Atu cu Carson Gospel Team nih hla an kan sakpiak lai i tu an sak dingmi hi Reverend Francis Zathang Olive Church Pastor nih a kan phuahpiakmi hla a si. Nan van ngaih tikah hin hlan lio caan zong khi nan ngai chih lai te hi kan thinlung a um cia i cucu ṭha tein nan kan ngaihpiaknak dingah kan in sawm hna. Carson Gospel Team kan fale hlasa dingin kutbenghnak le lunglawmhpinak he kan sawmnak ding an sawm ṭhan hna. Mah an van sak dih bakin kan fale chungin Gracie nih a van peh lai i cu dih bak cun cawnnak chungah Baptist Khrihfabu le thlacamnak timi kha kan van peh ṭhan te hna lai. Kan i lawm. Thank. Jesuh a ka khamtu na si. Misual mithiang ah a ka cohlang. Teinak le remnak ser tu Bawipa na caah san tleinak zei ka ngei lo ee. Kei misual bik na ka kham hi. Misual mithiang ah a kan ser caah kan Pathian cu thangṭhat hna u sih. Hawidawt caan ṭha kan ngeih lio ah hin Khamtu Bawi Khrih cu panh ve cang tuah. Misual hawikom ṭha a ser khotu kan Pathian cu pan cio hna u sih. Hlanlio Job tuanbia ruah ṭhan tikah Pathian kha thi tiang in a tei i a ton mi thil kip ah phunzai loin kan Pathian cu fek tein aa tlai. Jesuh a ka khamtu na si. Misual mithiang ah a ka cohlang. Teinak le remnak ser tu Bawipa na caah san tleinak zei ka ngei lo ee. Kei misual bik a ka kham hi. Misual mithiang ah a kan ser caah kan Pathian cu thangṭhat hna u sih. Khrihfa aa timi vialte hna nih Khrih hnu zultu si ding rian kan ngei. Baibal thiang chungah kan hmuh bangin kan Pathian fialmi rian ṭuan u sih. Pathian nih Moses rian a fial bang Pathian nih rian a kan fialmi cu ralṭha tein a rian ṭuan hi a si. Lungdong lo in ṭuan cio hna u sih. Jesuh a ka khamtu na si. Misual mithiang ah a ka cohlan. Teinak le remnak ser tu Bawipa na caah san teinak zei ka ngei lo ee. Kei misual bik a ka kham hi. Misual mithiang ah a kan ser caah kan Pathian cu thangṭhat hna u sih. Kan Pathian cu thangṭhat hna u sih. Ka van dil ta ṭhan ko lai i keimah ka dil le hlasatu dil ah hin thlanglei tlang ṭhum in nan kan zoh ning aa dang deuh. E. Caan zong van kal ngai cang ko natein atu ralaimi thawhṭhan ni zarhpini kan pumhnak te kha thawng ka van thanh ta lai. Zanlei sang ca zong kha kan rak langhter lo. Sinain zanlei sang zong pumhnak um ko lai ti te kha hika hmun tein thawngthanh kan in duh hna. Zarhpini zinglei pumh ah thawng pumh hruaitu hi Reverend Dr. Ceu Sang Kung si lai, HBA AGS si lai. Thawngṭha chimtu ah Reverend Dr. Lalpek Lian a kan cawnpiaktu a si lai. Thawhlawm ca thlacam hi Pu Pawlu Mualhlun a si lai. Cun pastor thlacam hi Reverend Siang Hup Carson Pastor a si lai. Ramthar Mission thawhlawm ca thlacam ah hin Pastor Hniang Tial Women Secretary rak si lai. Cun cawnghlang reltu ah hin a hruaitu ah hin Pastor Dong Khang Cin a si lai i USEC CE Secretary a rak si te lai. Cun pakhat hlasa hi cu hika lei kan hlasa an si te lai. Carson Gospel Team zong hlasaknak kha an van ngei te lai i thluachuah petu hi Reverend Dr. Zakhal HBA President a rak si lai. Cun zanlei sang hi suimilam 2 ah kan rak thok ṭhan lai. Hihi nulepa tampi kan rak chuah khawhnak lai kan in sawm ko hna. Hi pumh hruaitu ah hin Pastor Ṭhachin Par a si lai, IBC kan pastor a si lai. Cun zapi ca thlacam ding hi Reverend Wun San Da Uk, Zion kan pastor rak si te lai. Thawngṭha chim hi Reverend Dr. Tan Mang a si lai i Korea PhD a kan lakpiak i atu kan sinah a rak phan cang i Reverend Dr. Tan Mang nih thawngṭha a kan chimh te lai. Cun thawhlawm caah thlacamtu hi Reverend Esther Sunmen a si lai i Sangling Memorial Baptist Church i kan pastor a si lai. Thluachuah petu hi Reverend Chan Peng Hmung, HBA General Secretary nih thluachuah peknak kha kan ngeih te lai ti kha thawng kan in thanh hna. Hi cun tangka te kan van philh sual i rawl kan ei pahnak khan tissue bawm chung khan nan sanh tak chih. Mah te cu si a ngeitu nih ka sinah nan rak lak nak lai kan in sawm hna. Nan rak lak lo a si ahcun keimah zong hi thlau ka thiam ve. Ka thlau sual le ka thlau nun nan rak hlam ah khan cun keimah kha ka lungre thei tuk ve lai. Mah ca cun a ngeitu nih zalong tein kan sin nan hlamnak kha kan in sawm ṭhan hna. Tu cu cawnpiaktu lunglawm tein sawmnak ding ca kan kut kan beng ṭhan hna lai. Nizan cu mitkuh lonak kong kan chim i tuzan lei hi cu i hngelh ko u. Mitkuh mi paohpaoh kha mu i hngelh ko u. Khun kam piuh ko hna. Ko holh hlan ko holh hlan kha si ti lo. Upek nih aa lak ve cang kaa lak ve i nawl kan pek hna khun kam piuh hna. Mah belte ka nolh than duh nolh than ka duhmi cu hna hlah u timi tu kha cu zaangfahnak tein kan nawl hna. Hi kan biachim ding kha hna nan ka hnawh sual lai. Aw, tuchan kan chan ah hin biafang kan hmanmi hi a biapi tukmi biafang hi mi cheukhat nih hin ruat setsai loin kan i cawn i kan hmanmi tampi a um. Cu chungah tuzing ah kan ko pek nih a chimmi hlasami kan kan nau le nanmah lungwah lungwah kan i ti duhnak si lo. Pulpi cung ah hla a sami paoh nih hin an dir riangmang i tuzing i hla ka sak duhmi cu macu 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 si lai an ti. An chim i an sak dih cangka in Pathian nih sunparnak co ko seh. Mah hihi ruat ciammam in maw an chimmi si hnga asiloah ruat setsai lo in dah an chimmi si hnga ti hi ka thinlung a um. Sunparnak timi cu nangmah le keimah nih pek hau lo. Jesuh Khrih cu a Pa nih sunparnak a pek cang. Zeicahdah sunparnak a pek a ti si ahcun a Pa nawl kha thi tiang in a ngaih i vailam cung thihnak kha a ngeih. Cucaah min vialte lakah cungnung bik min lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai timi a si. Biathlam ngan pahnih pahra chungah thi tiang zumh awk tlak tein um ko nunnak sui luchin na hmuh lai. Hi hla kan sak lai i cheukhat nih cun ka aw a ṭha lo i a bia ti rak kan ngeih piak ko ti an mang cu. Ya sak lo in a bia an rel ko lo ka ti. Saloma. Aw sak lem lo kha a bia ka rel ko na seh. Mah cun a ṭha deuh lo ma? Ka chim duhmi cu hla kan sak tikah ka hlasakmi thawng hin aa pummi nih Pathian dawtnak le Pathian he zeitindah pehtlaihnak an ngeih khawh lai bawmtu kan si. Kannih cu Jesuh Pathian le minung karlak i pehtlaihnak a tuahtu kan si ti kha kan philh lo awk a si. Mah ca cun hla na sak tikah Mirang holh kan i hlan si ahcun entertainment a si lo. Entertain a si lo. Pathian thangṭhat a si. Hi biakinn chung i a rami vialte nih nangmah keimah hla kan saknak thawng hin Pathian dawtnak, Pathian he zeitindah an i pehtlaih khawh lai ti direction a hmuhsaktu, a piahtu khi kan si. Cucu hlasatu keimah tel in maw singkar ngai cu ka si lo nain Khrihfa labu cu ka sa lamang ve cu bawmtu kan si ti kha a hau. Cu he pehtlai in chairman pum pum tlaitu chairman hi nan sining nan i philh lengmang hi mi ningzak ngai si. Chairman na rian cu na duh paoh chimnak nawl kan in pe lo. Pumhnak kha ningcang tein hruaitu nan si. Nanmah kha nan thinlung, nan thlarau, nan thilthuam zong ṭha tein timhlamhnak nan ngeih a hau. Nan lungtho in bia chim lengmang hlah u. Cheukhat chairman ṭuanmi cu phungchimmi hna khi nolh nan hmang cu phungchimtu nang ka thiam deuh ti pungsan khi nan lo. Kha bantuk kha hmang hlah u. Cun thlacamnak ah pehtlai caah hramthawk thlacamtu pa nih zeizong vialte ca cam ding a hau lo. Thawhlawm caan nan cam chih, zapi caan nan cam chih, mission caan nan cam chih. Ya, nan rian nan i theih lo. Midang rian nan chuh dih hna. A dang kha ya, a tang ah a ṭum dih ko lo. Saloma. Thlarau nih hruaimi bantuk hin na vun i au ter ṭuaṭai. Ka cu ka hei peh sawh bia si. Ka ngaithiam u. Pumh hruaitu nih cun kan pumhnak caan kha Pathian sinah ap a si. Pathian thlarau kha sawm i thlarau lam hruainak tangah kanmah zong nih thlarau le biatak in kan biak khawhnak hnga ding caah kan nunnak Pathian sin ap kha a za. Thawhlawm ca cu thawhlawm ca camtu umawng nih cam ko seh. Si lo ma? Zapi ca thlacamtu cu ka khin vai uhre nih cam ko seh. An thiahmi hna an um ko. Anmah rian kha kan in chuh len hau lo. Si lo ma? Mah belte zapi aiawh in thla kan cam tikah Mirang holh kan chim si ahcun singular kan ti. Ka ka Pathian ti loin kan Pathian plural zapi huap i ca i hman kha a ṭha tiah worship and liturgy he pehtlai in caṭialtu nih ruahnak an kan pekmi kha caan tawite hun tenh ta ka duhmi si. Hi hmailei ahcun kanmah le kan rian te kha i tlaih a hau. Rian dangdang kan i tlaih nan re thei lo ma maka kha. Ya, capo ka sai lo mi nan nih eh. Kha mah ca cun sunparnak kan timi cu Mirang nih without suffering there is no glory. Sunparnak timi cu suffering intuarnak a um lo ahcun sunparnak um kho lo. Sacrifice pekchanhnak um lo ahcun glory timi um kho lo. Cucu fakpin kan tuak hnu ah pulpit cung i asiah hmun dangdang i bia kan chim tik zongah kan biachimmi biafang te hi ralring tein chim hna usih. Hi ca cun kan cu Baptist Khrihfabu kan si ca si. Ningcang lo in kalmi kan si lo cu. Ningcang tein kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiak ning te a zulmi kan si. Nizan zong ka chim kha Baptist Khrihfabu rianṭuantu ka si ka ka lunghmuih tuk ka ti kha. Cucaah kan zumhnak le kan kalning hi bu dang he tahchunh ahcun kan nih hi Jesuh Khrih cawnpiaknak kan i neih bik tiah ka hmuh. Cu kan zumhnak, kan tlaihtleng, kan sining kha zohchih in chimmi a si. Mah cun kan dihlak lungtho solo siah solo thiah kan si tik zongah a hlei le hluat kha chim hlah usih. Bawipa thangṭhatnak le pulpi cung hlasaknak caan kan hmuh caah kaa lawm a za ko. Si lo ma? Kha mah kha kha a ngaingai cun HCBA nih chim in ka fial lo. Chim in ka fial mi a dang si ko thlacamnak kong si. Minung kan zia cu tin ka si cu herh lo herh lo ka lak tin kan hmang lengmang e. A tam tuk kan ten ahin cun a buai lai cu. Kha Ah, si. Tunai kha AGS pa le AGS pa kan i AGS pa kan i ruah i kei hi chim ding a tampi um ko na hin hal ding hona nan ngeih sual cun thaizing hi tlawm deuh ka chim hnga maw ka ti nain atu tiang hin cun nan lung a fiang bak te ka ruah. A hal ding nan um rua lo. Mah ca cun cawnnak kha ka peh ve ko lai. I kuang chungah biahalnak tete um sual sile cu thaizing ah a herh ning khan tuaktan le mah Pathian Thiang Thlarau lamhruainak thawngin bialehnak te zong kha kan i zuam te lai. Kha kan cauk chung te khan vun zoh hna usih F zawn te kha si lai. Thlacam cu Pathian he bia kan i ruah a si. Biaruah. Biaruah timi cu nangmah lawng holh kha si lo. Si lo mei? Bia kan i ruah tikah cheukhat cu phone chon zong ah hin kan hrut tuk cu Laimi cu kan chon i anmah nih an duhmi kha an chim i kannih chimmi kha an ngai ti lo. Kan chim zong ah khan an chimmi kha an chim thluahmah i phuk phone an chiak. Mah kha conversation si lo. Maw? Nangmah nih na duhmi na chimmi kha si. Phone chawnh timi hi pakhat nih bia chimmi zong kha ngaih ve hau cu. Keimah nih chimmi lawng kha ngai hna seh ti kha phung si lo. Pakhat nih an chimmi zong kha ngaih ve, annih chimmi zong kha ngaih ve. Cuticun ṭha tein bia i ruah kha si. Thla kan cammi zong cu mah cucu a si. Pathian he bia kan i ruah a si ti kha philh hlah u. Nan duhmi lawng khan kan duhmi lawng kha vai ah awtu in dong loin cam lengmang hal lengmang kha cucu a tlingmi thlacam a si lo. Thla kan cam tikah Pathian nih hin keimah nih Pathian sinah ka chim bantuk hin Pathian nih ka nunnak ah zeitindah nung seh, ka khuaruahnak ah zei bantuk in dah khua ruat seh, ka lungput ah zei bantuk lungput dah ngei seh ti Pathian nih a ka ruahmi kha a um lai. An ruahmi kha a um lai. Caan pek a hau. Caan pek a hau. Kan duhmi lawng kan hal ahcun Pathian nih hin kan halmi a tam tuk tikah hin Pathian nih a lu a ri ko lai. Bible cu sik tuk tak nang hau men lai ti awk an um. Hi cu kan chimmi kan halmi a tam tuk. Kan halmi le Pathian duhnak tuahnak kong ha aa pehtlaimi si hoi lo. A herh lo tuk tiangin Pathian sinah thlacam kan hmang. Cucaah thla kan cam tikah Pathian sin i thla kan cam tikah keimah kanmah duhnak lawng chim si loin Pathian nih a duhnak a kan chim a kan phuan caan a si tiah Pathian sinah Pathian caah caan pek ve a hau ti kha philh hau. Cuti i Pathian caan kan pek ve lo ahcun Pathian nih biaruahnak caan a kan ngei lai lo. Mah belte nizan ah tlawmpal ka chim cang kha biaphuan timi kha cu si lai lo. Biaruah le biaphuan aa khat lo cu mu. Lamai. Tuchan biaphuan cu a herh lomi tuk Pathian kan puh i thlarau kan puh i Thiang Thlarau kan puh i phuanter kan hmang cu. Maka cu Thiang Thlarau fialmi a si lai lo. Thiang Thlarau nih fialmi biaphuan cu nunnak caah san a tlaimi a si lai. Pawngkam caah san a tlaimi a si lai tiah nizan ah ka chim cang kha. Pathian nih biaruah timi cu phundang a si. Cucu kanmah nunnak he kan intuarnak he aa pehtlaimi a si. A fian deuhnak caah tahchunhnak pakhat te ka chim lai. Vikhat cu ka chim cang nain America i an president pa min kha ka philh caah tunai ka kawl i ka hmu ti lo. I a theimi nih nan ka bawmh te lai. Nan theih lo si zongah kaan ngaihthiam hna lai. Vikhat cu Africa ram ah kum 40 le kum hnih, kum 40 leng hei ti ko si mu. Mission rian a ṭuan i a kumkhua nih a phak cang caah Africa ram in tinbaw a rak i cit i a khua America ram ah a rak tlung. Cu ahcun America i an ram hruaitu an president kha Africa ram ah ramvai ah a kal. Cu pa aa citmi lawng cu tinbaw cu a rak i cit i America ram an phan. Lawng cung in an vun ṭum cangka khin America an president cu minung tampi nih sunglawi taktak in an rak don. Asinain Pathian rian a ṭuanmi kha Mei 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 sawt rua kha kai cu sawt ṭhan lo hi ning hman hman ko. Nan lau ma? Ka lau lo timi cu lih nan chim si lai maw? Kha America siangpahrang pa cu America cu president cu a sau bik kum riat a si. Thamkhat kum li a si i a peh le kum riat a si. Asinain Pathian rianṭuantu missionary pa cu Africa ram ah kum 40 leng rian a ṭuan. A rak tlung i dongtu dongtu hmanh um lo. A nupi le a fa nih an rak don. Mah president an donmi a mithlam ah a cuang i cu bu cun inn a phan. Lungnuam lo ngai in a um i zan a ih lai ah thla cam ee. Bawipa, kei na sal hi ka nupi le ka fale le Khrihfabu ka miphun kaltak in Africa ram ah mission rian ka ṭuan i sihmanhsehlaw ka rak tlun ah ahohmanh dongtu zong ka ngei lo, thangṭhattu zong ka ngei lo tiah lung ṭhalo ngai in Pathian sinah thla a cam. Amen a ti. A i i aa hngilh hlan ah a lung chungah a chuakmi aw pakhat a um. Cu aw pakhat cu zeidah a si ti si ahcun a caan a phan deuh rih lo. Na caan a si deuh rih lo timi bia te kha a lung chungah a chuak. Aw, Pathian nih ka ca a chiahmi sunparnak laksawng maw Pathian nih a rian ka ṭuannak min laksawng a ka pek caan hi a phan deuh rih lo ti kha amah le mah a thinlung ah hnemhnak a ngei ee. Cucu aw pakhat a si. Aw thangpi in maw aw thangpi in mithiang Paul bantuk i Damascus hauka i biaruah bantuk kha si lai lo. Ceunak kah phun zong kha hngak ti hlah u. Electric meithen si cang i zei ceunak hmanh an kap ti hna lai lo. Pathian auh timi le Pathian biaruah timi a chan le a caan in thil a kal i lamkaltu cauk chungah Paul khualtlawnnak kan rel tikah Thiang Thlarau nih a hruainak te hna a hruai ning cang a lamkal ning cang a hmuhsak ning cang thil tampi a um. Cu lio chan le kannih chan cu van le vawlei si cang. Paul bantukin na khualtlawnnak ah Thlarau nih lam a ka hruai lai, a ka cawnpiak lai, a ka hmuhsak lai ti kha cu kannih chan ahcun ruahchan ding si ti lo. Phundang pi in si lai. A herh ahcun telephone in nan nu nih phone an chawnh cang lai. Kha thawngpang chia hi rak kir cang ti bantuk si lai. Zacun nihin ah hin a hlei le a luat tuk in kan kalpi tawnmi thil hi a ngaingai ahcun nangmah le keimah nih thukpi in kan ruah lo ca si. Ho santlaih lo dah si cun nangmah santlaih lo si keimah santlaih lo ca si. An chimmi kip kha pei kan nih cu lak le ei kan i tim cu a donghnak cu kan paw kan puar i lungrethei kan um kha. Saing i rawl ei tuk zong ah ṭha lo cu mi rawl hrawn tuk zong ah ṭha lo. Rawl hrawn mi rawl hrawn hi a sau ahcun paw puar paw fak. Inn i kan nupi le chuanmi rawl lengleng a ṭha mi um lo. Cucu nan lungfiang lai te ka ruah. Kha mah ca cun thlacam cu Pathian sinah kanmah duhmi lawng hal phung ah ruat loin Pathian he bia kan i ruah lio a si tiah kan ruah awk a si. Kan duhmi Pathian kan chimh caan a si bantukin Pathian nih a duhmi a kan ruah caan a si. Cutin khatin siseh a thin toi deuhmi hi kong ah na thin sau deuh, khua ruat deuh, Pathian nih a kan chimh caan, a kan ruah caan a si. Pathian nih zei bantuk bia dah a kan ruah, a kan chimh ti kan ngeih caan a si. Cucaah thla kan cam tikah Pathian nih ruah a kan duhmi le chim a kan duhmi theihnak caah caan pek ve a hau. Cucaah cun hakkau tuk in Nangmah duhmi, keimah duhmi lawng chim caan ah ruah loin Pathian nih bia a ka ruah duhmi zeidah a si ti Pathian caan pek caan a si ti zong kha thlacamnak he pehtlai in tuchun ah chim chih ka duhmi a si. Cinak kan kal lai. Mi ca thla kan cam tikah dawtnak zawnruahnak compassion he Mirang nih compassion siaherhnak taktak le dawtnak taktak zawnruahnak lungput taktak he thla kan campiak hna awk a si. Cu kan campiakmi hna zong cu a tlin hlan lo lungsau tein cam peng ding a si. Cam zungzal ding a si. Zumtu kan hawile caah siseh, zumlotu kan hawile caah siseh, thla kan cam tikah an cungah dawtnak zawnruahnak taktak in kan campiak hna awk a si. Thlacam sau tuk hna hi a herh lem lo. Bible nih Jesuh cawnpiaknak ah Jesuh nih thlacam sau tuk ka duh lo hi. A herh lo mi nizan nih tlawmpal kan chimmi kha mu. Zakia i mikhual hei ti bantuk, Lazarus i rualpa hei ti bantuk kha a co phun dang a va si mu. Mirang nih executive an ti, Kawl nih nama ute tana. Tam tuk kan hmanmi nih khin caan caan a lak tuk, caan a ei tuk. Mi diriamhnak i thlacam hi a biapi tuk ko nain mi diriamhnak i thlacamnak nakin Pathian lung a tongmi thlacamnak kha a biapi deuh. Cucaah minung le Pathian hi kan tahchunh lengmang hna a hau i cheukhat cu nupi ṭhitnak zong ah hin pastor kanmah Baptist cu kan si lo hi ei. Baptist kan si lo tikah cu a dang an si men lai dakaw. An thlacam i a sau tuk i khuk aa bilmi nungak tlangval mu ngaknu tlangval hi an dir ahcun an ke hit dih. An lung chung in an ti ding cu ka theih ko. Pastor pa thlacam cu va sau dah. Amah nih cun ti lai lo nan keimah nih ka hei ti bia. Bia tampi chim zong hi a hau tuk lo. Kan herhmi chim kan duhmi kha fiang te le tliang te kan chim khawh kha biapi deuh. Thlacam sau ruangah hmual a ngei tiah tah tah awk a ṭha lo. Kan thlacam ning tu kha fiang fai ti le a tawifang tein chim khawh kha hau. Hlan lio ah English service i a kan hruaitu kan pa pakhat thla cammi kong kan chim. Tidim kan unau pa nih a ka chimmi si. Ike Kim Ngin kong kha thla cam. Ike Kim Ngin cu zingka a thawh in angki fualpi kha aa hruk i hei ti lama. Cu hnu cun a hmai aa phiah i cucu a ding ah a vun cam tikah cu amen ti khan cun nazi pakhat hrawng si cang. Kannih cu a herh lo tuk tiang i biafang hman le tenh le ve kan i kanmah lak zong hin pakhat pahnih kan um rua. Kanmah lak ka ti tikah mu kan zoh hna vei fak deuh a ka zohmi cu ka zoh ngam pah hna lo i kha hmual a ngei khunmi thlacamnak cu a tawi. Cun thla kan campiakmi i a nganfahnak, a zawtnak le a lungretheihnak kha fiang tein Pathian sin i kan chim kha a si. A caancaan ahcun mizaw thla kan campiak tik hna hin a herh lomi kan kawlnak le vennak ah a zawtnak hna kan philh cu. A zawtnak hna kan philh i bialo le bialo kan chim tawn. Cucu keimah zong nih ka ton tawnmi a si. Mah cun kan cam duhmi te kha khen kha a hau. Cun kan campiakmi nih sau tuk thlacam hi a celh ma celh lo zong kha kan ruahpiak hau. Cucu mi ca i thla kan campiak tik hna kha a biapi cu kan lungtak i kan campiak kha a biapimi a si. Cu dawtnak zawnruahnak taktak i na cam ka cammi cu mizaw ca zongah san a tlai i cun a ca i thluachuah kan halpiakmi Pathian zong a lung aa lawm, Pathian zong a hna a ngam. Pathian lung kan ton tinak a si. Mizaw ca thla kan cam tikah cheukhat thlacam cu a sau tuk. A caan zong zoh thiam a hau. Biadawh kan kawlnak ah kan i tinhmi thlau a fawi. Jesuh sin i a rami lungrethei ngai in Jesuh sin a rak fuhmi hna an cung i Jesuh nih a tuahmi a chimmi hi a tam vialte kha Jesuh nih a tuahpiak colh hna i an lungthlitum kha Jesuh nih a tlinter i mah belte an sinah a sinah an rat tikah Jesuh nih a zoh hna i an cungah zaangfahnak thinlung a ngei. Cucu compassion kan timi a si. Cu zaangfahnak thinlung he a ngeih caah a sin i a rami paohpaoh cu damnak an hmu. Nang le kei hi a caan ahcun Pathian hmai kan rat ahhin zaangfah awk kan tlak rua lo ti ka ruah. Lungtak tein Pathian nih fuh usih, panh usih. Pathian nih a kan zaangfah ko lai. Zaangfah thiammi Pathian pei a si cu. Zaangfahnak compassion hi Biakam Thar ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi lungput le nunnak a si. Jesuh a kan cawnpiakmi bak a si. Jesuh nih a kan fialmi hi a fawi lo. A fawimi thil hi a kan fial lo. Asinain a kan fialmi paohpaoh hi amah nih a tuah dih. A tuah khawh lomi a kan fial fawn lo. Kannih cu kan ruahmi, kanmah nih kan tuah lomi kha mi tuah kan fial, mi tuah, mi nih tuah hna seh ti mi fial kan hmang. Cucu a si awk si lo. Zecaah? Jesuh Khrih cawnpiakmi he aa kalhmi cawnpiaknak a si kha bantuk. Hin rawl ul in fial hna ning law cheukhat cu nan ul lai. Cheukhat in nan ul lai lo. Cun keimah ka sining he ka theimi nih ziah hi pa nih rawl ulnak kong a chim ti zong a timi an um hnga. Cu tahchunhnak ka chimmi si. Tuchan ah hin ahohmanh aa thup khomi kan um lo. Bible bia ning kan chim si ahcun Pathian hmai ah ahohmanh aa thup khomi kan um lo. Cucaah cun thuhnak hmun a um lo caah lungrethei in i thup ti hlah u. Pathian sin tu ah khan nan sining dihlak kha ap ko. Cun kan sin i bawmhhal bawmhhal i a rami hna zong kha tuzing upek chimmi bantuk khan kan kut zong kan samh khawh tawk samh hna usih. Dawtnak zawnruahnak kan timi hi Pathian nih thluachuah in pe ko seh hi a ṭha pastor te nih kan chimmi si. Cucu a mirang holh i kan chim si ahcun sympathy a si. Action aa tel rih lo. Jesuh dawtnak hi sympathy men in a dong lo. Jesuh dawtnak rianṭuannak cu empathy in a dong. Empathy timi cu kan sin i a rami pa kha a harnak kong a chim tikah aw a si maw pastor te nih thla kan campiak mah lawng a za lo. Lakphak dinnak ah cite mekphek cawknak ah thongkhat thonghnih te pek khi a si. Action aa tel peng. Dawtnak zawnruahnak kan timi cu action aa tel peng. Cucaah cun Jesuh Khrih sinah a rami vialte Jesuh nih a nunnak in khuaruahhar thil tampi a tuah. Jesuh Khrih thawngin damnak an hmu. Jesuh Khrih thawngin hnangamnak an hmu. Luka ngan pasarih chungah nuhmeinu fapa a ngeihchunte a thih tikah fak tukin a ṭah a hram kha an hmuh. Jesuh nih a hmuh tikah cun a zaang a fak tuk i minu ṭap ti hlah. A fapa cu laang in a rak putmi cu Jesuh nih a thawhter. Nunnak, zawnruahnak, zaangfahnak timi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngeih ning kha, a ngeih zia kha Baibal chungah fiang tein amah nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Jentail minu zumhnak zumhnak zong biapi tuk cu. Rom ralbawipa zumhnak kan hnulei ah ka hin Dr. Siang nih thawngṭha kan chim. Rom ralbawi cu bawi pakhat a si ve caah mithi milang he a duhmi paoh nang va kal nang ra tiah auh khawh fial khawhmi dirhmun ah a dirmi a si. Asinain Jesuh kha a sinah ra seh a ti lo. A sinum damter dingah Jesuh kha a va chimter. Cu ralbawipa sining kha Jesuh an chim tikah khan Jesuh zong a lung a lawm tuk. Ralbawipa inn lei ah cun a rak panh. Ralbawipa nih a hei hmuh tikah a kham, Laiholh cu a kham ti ko si. Nang hi kei ka inn ah nang rat ding naa tlak lo. Na ka te khan dam ko seh, dam seh na ti ahcun a dam ko lai. A lungput le a zumhnak hi khuaruahhar taktak i cawn awk a si. Nuhmeinu fapa thawhternak tu nai ka chimmi ka si. Mi bupi kha Jesuh sinah an ra. An cungah zaangfahnak a ngeih hna tiah Thawngṭha cauk chungah kan hmuh. Pastor pawl hi Pathian rianṭuantu pawl hi kan chambaunak tampi a um. Khrihfabu zong nih nan Khrihfabu i pastor cio zong kha an chambaunak, an tlamtlinlonak kha a ruah zia nan thiam hna. Nan kan ngaihthiam, kan i lawm. Kanmah zong hi kan i biatak deuh a hauh bantukin Khrihfabu zong nan lungput a ṭha lomi lungput, ngaihthiamnak nan ngeih lomi lungput, lungput ṭhalo pawl kha hlawt dih, kaltak dih hau cang. Pakhat le pakhat dawtnak, zawnruahnak taktak he rian a ṭuanṭi ding kan si ti hi philh lo awk a si. Pakhat chambaunak kha chim zungzal phung si lo, i cinken zungzal phung a si lo, kan thil a rit lam. Cucaah cun kan pastor te hi nan pastor te hi upat hna u. Cun Khrihfa upa zong lahkhah pek lo rianṭuanmi an si, volunteer bak rianṭuanmi an si, nubu upa zong, mino upa zong, Sunday school siasama zong cucu an si. Pathian dawtnak, Pathian zawnruahnak, Pathian sin i Jesuh Khrist a rami mi cung i zawnruahnak kan fa kan nau le hna i ṭhang ve hna seh ti siaherhnak he pum aa pemi lawng te kan si caah pakhat le pakhat i theihthiam a hau. Mah belte i ṭhithruainak ah Baptist Khrihfabu kan si caah Khrihfa upa nih pastor te hin nan kan uk ding si lo. Cucu kan philh lo awk a si. Fak tuk in kan cungah nawl na ngeih ding si lo. Pastor te zong Khrihfa upa uktu ah Pathian nih a kan thim lo. Hmunkhat te rianṭuan ṭi dingah thimmi kan si ti kha philh lo awk a si. A uk in kan i uk ahcun kan i ṭhenṭhek dih lai. Jesuh nih zultu a thimmi hna kha a uk hna lo, a hruai hna. Ṭha tein a hruai hna, a cawnpiak hna. Cuticun kannih zong kan kal awk a si. Zawtnak kong he pehtlai in pakhat te ka lungchung a chuak ngaimi tu cu ka upa nih a kan thihtak cang. Vikhat cu mizaw kan zoh i bia hi hlangfang tuk i chim zong hi a ṭhat lonak caan tampi a um. Mizaw cu kan zoh i sizungpi ah kan phan i a vun zoh cu aya na thih ko lai hi ta. Ka ruahnak leng in pei na zual deuh hi. A ti a mizaw pa a hmai ka khah lo ning cu khuaruahhar a si. Ya angki kha ding ka ti i sum deuh lo. Si ko cu si ko cu cheukhat pastor te hi hlangfang tuk bia kan chim ruang ah hin pei nan in khawh lonak zong tampi um kho men. Ralrin deuh cu kan hau. Kha Bible siang ah hin hymn book chungah khin kan an an telh chih tawn i nihin ni tiang sianginn tampi nih kan kan relmi thlacamnak pakhat cucu Saint Francis Francis of Assisi timi pa i a thlacamnak kong a si. Zumtu taktak hna i an thlacam ning le kannih pawl kan thlacam ning ruah tikah hin zeicahdah mah tluk hin aa dan hnga? Annih an zumhmi Pathian hi kan zumhmi Pathian he aa khat lo dara tiah kan um. Zeicahtiah an halmi Pathian sin i an halmi an thlacamnak Kannih kan halmi kan thlacamnak aa khat lo. Aa dang taktak. Cu Francis of Assisi timi pa i thla a cammi chungah a tawifiannak tein chim ka duhmi cu Lord, make me an instrument of thy peace. remnak a umnak hnga ding caah seh thilri thilri bantukin keimah hi ka hmang ko ti. Huatnak tawinak ka chim lai. Huatnak a umnak ah dawtnak a langhtertu ka siter. Ngaihchiatnak a umnak ah lunglawmhnak a langhtertu ka siter. Ṭhencheunak a umnak ah funtomtu ka si nakhnga ka nunnak hi ka hmang ti hi a thlacamnak a si. Cucaah cun tutan i kan conference ah hin kanmah zong nih kan thinlung ah um ve seh tiah ka duh. Chim ka duhmi cu, chuahpi ka duhmi cu hmailei thla kan cam tik ah hin kan duhmi lawng kha hal ti loin Pathian nih ka nunnak hmangin miphun le ram caah Khrihfabu caah zeidah fial a ka duh ti hi Pathian kha hal ve hna usih. Na Khrihfabu ca i na ngamh lo hmanh ah na innpa sakthlang ca tel ah remnak daihnak a tuah khotu ah Bawipa ka nunnak hi ka hmang ko. Asiloah pastor te kan si ah kan pastor te rianṭuan hawi he hmunkhat te ah kan ṭuanṭi khawh nakhnga ding caah ngaihthiamnak thinlung ka pe. Cun zei bantuk harnak tong hmanh ning Bawipa nangmah nih ka umpi ko. Ti bantukin Pathian sinah ralṭha tein thla kan cam ve awk a si lo maw? Cun kan thlacamnak i Mirang holh cun conclusion kan ti a donghnak ah kanmah duhnak vialte kan chim khawhnak kan kan chim lengah cheukhat nih cun kan kan halmi vialte hi na kan pek cang caah kan hei ti rih cu kan ning hal ve ning khuaruah si. Pathian kan hmaizah lo ning mu kan upat lo ning a tlin khawhnak lai tiah Pathian sinah thla kan cam. Jesuh nih khati khan a thlacamnak a donghter lo. Jesuh nih cun a thih lai ah thla cam kha ka pa a si khawh ahcun hi hrai hin hi hrai hi ka ṭhial piak. Asinain a ti kha but a ti keimah duhnak bang si loin nangmah duh bang si ko seh. Ziah Pathian kan zumh ṭung kan hngatchan ṭung ah Pathian duhnak kha kan rinh ko lo. Cu zong cu ruah chih ding ah ka duh. Kan halmi hi a ṭha, hal ding a si. Asinain kan halmi kip hi Pathian lung a tongmi a si hnga maw? Pathian nih kan caah a ṭha tiah a ruahmi a si hnga maw ti zong kha ruah chih ding ah ka duhmi si. Kha tuzing kha nazi minute 15 hrawng nan ka fiar piak i minute 3 hrawng ka van lak ta lai. Maka cu siasui ka mawhchiat bia si lo. Si lo mei. A lutmi kha tuan ah kan lut ko na khan thawngthanhnak dang tete um ca khan si. Mirang biafang tein pakhat te hun chim ta ka duhmi um. What gives God joy? Ti. Pathian hi zei nih dah a lung a lawmhter bik? Zei ko nih dah Pathian hi a lung a lawmhter bik ti hi biahalnak a um. Cu biahalnak cu an chim cio, an leh cio. Asinain Pathian nih aa lawmh biknak, Pathian lung a lawmhtertu bik kan ti lai cu mu. Cucu lungthiang te i mu ṭemṭawntu zeihmanh um lo, ruamkainak, mu porhlawtnak zeihmanh um lo i Mirang nih cun genuine an ti. Lungthiang a thianghlim tein Pathian biak le worship worship kan ti tik ah hin thlacam kha a si. Worship and trust. Zeidang nakin Pathian kha nunnak dihlak i biak thangṭhat amah hngatchan kha a si ee. Cu nih cun Pathian hi a lung a lawmhter bik. Israel miphun a miphun hna kha Pathian nih a phunphun in an zumhnak an nunnak fek seh tiah dan a tat hna. Pathian duhnak tuah lo in anmah duhnak kha an tuah lengmang. Cu tikah a caancaan ahcun an sualnak kha an i ngaichih i Pathian sinah an rak kir tikah an aunak aw kha Pathian nih a theihpiak hna. Cu caan cu Pathian aa lawmh bik caan a si. Sual ngaihchih bu le lungthin taktak in Pathian hmaiah an rak kun i Pathian sin i an au tikah cun Pathian nih an aunak kha a theihpiak hna. Ka au u, kaan leh hna lai. A thukmi thil, nan hngalh bal lomi thil kha kaan hngalhter hna lai, kaan hmuhsak hna lai tiah Jeremiah zong nih a rak chim kha. 33 3 chung um lai. Cucaah cun Pathian sin i kan chuah i Pathian hmai i kan chuah tikah hin kan minung sinak nih a ngeihmi thil vialte kha kaltak hna usih law thianghlim tein herhazang tein amah hmaiah kun hna usih, thla cam hna usih. Amah Pathian kha zakhat ah zakhat bak i hngatchan ko hna usih. Cu lio caan ahcun cu lio caan cu kan Pathian aa lawmh bik caan a si i cu lio caan cu nangmah le keimah caah thluachuah kan hmuh caan kan hmuh ni a si ti kha tuzan lei ah keimah ka caan cu vial cu si selaw thaizing ah kan peh ṭhan te lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Ei khawh, ei khim ka te sinatein kan zoh lengmang hna tikhan a ngumi pakhat hmanh bak nan um lo. Cucu khuaruahhar awk ngai thil a si natein kan i biataknak nih a kan tei deuh ca khan kan ngut lomi si ti kha kan van i fian ṭhanmi si. Thawngthanhnak te si lai i hika te hin Rhapsody of Reality timi cauk te hi thaizing ah uk zahnih phan lai a lak tein lak khawh a si lai ti kha thawng kan in thanh hna. Thai zahnih si a rak cawngmi hi minung zaruk hrawng kan si caah a phan hmasat mi paohpaoh nih cu zahnih chungah cun kan i tel te lai ti kha van thanh kan van duhmi hna si. Zun a duhmi tete le cun leng ah van chuahtak a duhmi te kha cu kan van chuak pah ko hna lai i cawnnak kan peh ko hna lai. Atu cu ka hin kan fanu Pumpum nih hla a van kan sak piak lai i a sak din cawnpiaknak siapek nih khan a van kan pe piak ṭhan te lai. Kan i lawm. Unau Bawipa nih an herh a rian thiang ṭuan ding ah nang an herh Bawipa lo an hmin dih cang siseh ṭuantu an um lo Bawipa Bawipa nih an herh Thlarau hna in ngai Thlarau Annih. Hremhmun i ṭahhram thawng a thang tuk ee. Cu hna chan chuah ding ah Bawipa nih an auh. Tho law Bawipa rian ṭuan ve cang. Thlarau sualsal tangmi an tam. Satan nih an mit khua a muihter. Anmah duh a si ve lo, zungzal hremhmun i um hi kan ral Satan lennak a si. Thlarau hna in ngai cang law, thlarau mit au ve cang tuah. Hremhmun i ṭahhram thawng a thang tuk ee. Cu hna chan chuah ding ah Bawipa nih an auh. Tho law Bawipa rian ṭuan ve cang. Kan co mi khamnak thawngṭha hi mi kip nih an co khawh ve nakhnga kal in phuang cang hna usih. Bawipa ram kauhnak caah ralṭha le zumhawk tlak tein Thlarau hna in ngai cang law, Thlarau min au ve cang tuah. Hremhmun i ṭahhram thawng a thang tuk ee. Cu hna chan chuah ding ah Bawipa nih an auh. Tho law Bawipa rian ṭuan ve cang. Tho law Bawipa rian ṭuan ve cang. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun kan hun peh ve ko hna lai i vancung pennak chung cawlcanghnak ah hlangfang deuh tein fiang khun deuh tein Baibal caang a hun kan chimnak zawn Pathian duhnak tuah a hun tinak zawn te kha um i cucu a rel bak tein van rel ta ve hna usih law zapi kan i telnak ah i salai in a van kan hmuhsak lai i Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khat in caang 20 le caang thum tiang. Matthai thawngṭha dal 20 le dal sarih caang 20 le caang khat in 23 tiang kha hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Salai kha nan van hmuh khawh ko lai dah tiah ka ruah. Kha si ahcun hmunkhat te rel ṭi hna usih. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia harnak tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lai lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih a bia hrimhrim te a si i Pathian biak ko ṭung i thangṭhat ko ṭung i cohlan hleng a si lomi si. Cucu tuzing zongah tamlak te kan von chim cang i kan hun peh ko hna lai i zei ruang dah a si hnga? Bawipa, Bawipa ti auh si ve ko ṭung. A biak ko ṭung, a thangṭhat ko ṭung. Thil fiangmi pakhat cu tlangbawi biaknak tiah an ti tawnmi priestly religion timi hi Bawipa Bawipa a ti ngai ṭung i Pathian lungton kha ai tim theng lomi si. Raithawinak ka va tuah ahcun a za cang ko timi. Cucaah cun profet zeimawzat zong nih an celh lo i nan raithawinak sa hi a fih in ka fih ti tiang kha a rak ti bal hna. Meheh thi hi ka dinmi maw an si, caw thi hi ka dinmi maw an si, kei ka duhmi cu a ti a chimmi te kha dang si. Saul siangpahrang pa nih nawl a ngai lo i a tuahmi thil pakhat um. Biaknak min put in Bawipa, Bawipa ti auhnak ding caah tuahmi a nei. Pathian nih that dih, hrawk dih tiah a timi a ngai lo i zeicah dah hman kha nangmah biaknak ca ding ah pei ka hman cu ti nain Pathian lungtling nai sai lo. Profet Samuel nih a va sik tikah cun anih le bang kha cu ai chir sisai lo Pathian sinah ngaihthiam hal zong kha a thiam tuk ve lo si lai cu Pathian thlarau nih a chuahtak ciammam i ai nawn nok ning ti awk ṭha si lo maw a life kha tuzing bia kai hlan ah cun holh theih lo i a holhmi pa kha a lo dim diam ai Saul kha holh theih lo holhmi dawh si cu Bible hlun ah holh theih lo holh hmasa cemmi kha Saul siangpahrang kha dawh si cu mibu a rak holhmi lakah a vai cawh bal ve la mu sullam zong cu thei lai lo nain Pathian thlarau nih a rak umpi bal na a rak umpi nain a kaltak Bawi Jesuh Khrih zong nih cucu a char ṭhan i an rak duh deuhmi cu nawl ngaimi si tu kha Pathian nih rak duhmi si nawl ngai tein Pathian biami kha Bawipa nih rak duhmi si Le cucaah cun thil a fiangmi cu Bawipa Bawipa ti kai lip service ka lawng chim ṭung i nunnak pakhat ai tel hleng lomi ka Pathian ca fih rak nungmi a si. Khat khan ka ti hlah u nan ka ti zongah zeiti a biafang he fak ngai cu nannih ca nan si kan hngal hna lai lo kal ko u ṭhat lonak a tuahtu hna ti hmanh in dawi ding khin si. Hi lip service hi kan i ralrin ngaingai awk a si. Pathian nih a fak in fak kan i tim ahcun ṭihnung tuk. Fak ka timi hi Mirang holh in rel hlah u mu. Lai holh tein rel ko u. Ca pakhat article pakhat lungfak tein ka rak ṭial balmi um. Minung kan fak ngammi hi zei kan rel lomi hna lawng hi kan fak ngam hna tiah ka rak ṭial bal. Cu ruat ṭhan ve hmanh na lung na ka na ka cohlan pi dak ma? Na hei fak ngam deuhmi hna khi zei na rel deuh vak lomi hna an si cu. Na upat taktak mi zeitik hmanh ah na fak siang lai lo. Na upat taktak si ahcun na thangṭhat lai, na conglawmh lai. Thangṭhat conglawmh timi le fak hi ai neih te nain sullam zakhat zakhat ai dangmi si. Ngakchia kan forhmi hna, kan fakmi hna, velhter kan duh cang kai i kan fakmi hna bantuk khi cu si bak lo mu. Pathian nih a fak in hlah maw kan fak rua ti hi. Kan Laimi hi i ruat ṭhan hmanh u si mu. Kan thlacam ning tete zong siah, cun kan pumhnak, kan biak ning, Israel miphun zong hi thangṭhatnak taktak Salm 50 chung i lunglawmh raithawinak ka duh, thinlung chungin a hung luangmi lunglawmh raithawinak ka duh timi nganh tak riangmang in a tuah in thil tampi in tuah nain Pathian nih a cohlang lo. Raithawinak an pek lengluang nain Pathian nih a cohlang lo. Raithawinak sullam zong kha an pemh taktak lo. Hi. Hebrew chungah khin ṭha tein va rel hmanh u law raithawinak sullam taktak cu raithawinak cung i chuanmi sa tluk in a biapimi cu hau leng i hlonhmi sa kha biapi tuk in a chim. Bawi Jesuh hi na ca ka ca hau leng ah rak hlonhmi dawh a si cu. Hau leng ah an rak hlonh i dawkaw vailamtahnak i kan caah thihnak si cu. Hau leng i a ummi nun vai hrawm khawh ṭung lo ahcun cu raithawinak cu sullam zeihmanh nei lo. A tawinak kan chim si ahcun rawl an rak ul. Pathian Bawipa Bawipa an ti. Asinain an sal le pakhat hmanh zawnruahnak an nei hna lo. Dinnak pakhat hmanh an, an tuah lo. Hrennak hngawngkual pakhat hmanh an chah ti lo tikah Bawipa Pathian a ngaihchia. Hi bantuk in an rawl ulnak hi ka cohlang lo ti hna cu. Pathian nih a cohlanmi rawl ulhnak cu dinnak tuahnak hna hi si. Dingthlu rairelnak tuahnak hna khi si. Cun fak timi biafang hi flattery tiah mirang nih an timi hi kan hman ti lo ahcun a ṭha ngai rua tiah ka ruah. Na lungthin dihlak te nai lawmh taktak i hallelujah ti na hmanmi, praise the Lord timi na hmanmi, Hosanna timi na va hmanmi zong kha a ṭha tuk ko lai. Asinain mi nih a piangthar ka ti hna seh ti bak i na hman sual a si ahcun ka ca a poi ngai lai. Cucaah cun thil a fiangmi um. Khrihfabu hin ka nu bu pawl hi hallelujah i thok i thlacam hmangmi pawl an si i thawngpa nih thaizing ah a kan si te hnga dak mu cu ka thei lo. Amah ca ka chiah rih ko lai i nain an lungthin dihlak tein an cam caah an nunnak zongah a langh caah an i nunpi ko eh. Asinain nu le pa u le nau hna hallelujah a hmang ngai nain na nen ngaimi an um khah. Na ingpuang ngaimi um ve ko khah. A nun na siarem lomi an um ko khah. Khakha teh zeidah a si hnga? Bawipa, Bawipa ti ṭung i Pathian sin i a phan hleng ṭu. Pathian sin chim hlah. Minung kan sin hmanh ah a phan lo ah kan thin dawh an hanter cu. Hallelujah a duh taktakmi Khrihfabu Baptist kan si. Hallelujah chorus bak a sa i Hallelujah chorus in Christmas a dong i kumthar a dong i thawhṭhan a tuahmi Khrihfabu fawk an si cu. Philh hna hlah usih. Bawipa thangṭhat taktak kha Bawipa nih a kan duhpiak. Asinatein a fak i fak phun mi nih cutin ka ti hna seh, cutin ka ruat hna seh ti kha cu vancung pennak tuahsernak he tampi ai dangmi si. Cucu fiang tein hika hin fak nawn tein a kan chimh ngammi si rua. Le Pathian duhnak tuah timi kan ruah tik poah ah hin nawlngai tein obedience amah duhnak kawl tuah cucu a chim duhmi a si i nunnak taktak in Pathian a thangṭhatmi a si i hi Baibal cang te ah hin kan i chuah khi i hmuh thiam lonak fakpi na chuak. Nannih Baptist pawl hi liberal nan sinak cu hi zawn i si thil ṭha tuah lawng te nan i cawnpiak le ti khi an kan ruah palh tawn. Pakhat te chim ka duh tutan ah hin Laimi zumtu hi liberal dirhmun ah a phan khomi pakhat kan um lo ti hi nolh ka duh. Zeiruang dah kan phak khawh lo ti ahcun kan rumnak nih a phan lo. Na rumnak ka rumnak hi ka chawva neihmi hi a chim tlak lo si rih. Tleicia kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih a chim tawnmi cu Mungyua mirum pa pakhat khi Laitlang ummi mirum dihlak fonh ah kan tluk rih lai lo a kan ti tawn. Ruah awk tlak te si tiah ka ruah tu tu cu dan zong ai dang cang men lai. Kan rumnak nih a phan rih lo. Kan fimthiamnak fimthiamnak ka ti tikah cacawnnak lei in a za rih lo. Liberal si ding ah hin rum tuk hna hau, scientist si hna hau, zeihmanh chambaunak a nei lomi si hna hau cu. Tahchunhnak pakhat te ka chim hmanh lai. Tlangcung cawnpiaknak hi dinnak cu tihal rawl ṭam in a ṭammi cu a halmi cu lunglawmmi nan va si dah timi biafang khi Japan mino pawl in lungfiang kho lo ti si. Zeicaah An pawṭam bal ti lo. An ti a hal bal ti lo. Buhrit timi an thei lo. Kan mino atu kai ai telmi lak ai buhrit thei lomi nan um sual ma? Nan thei dih ko te ko. Van ṭhat ngai si makha. Nan thei sual lai lo ti ka phang tuk. Pawṭam sawsawh si lo buhrit cu. Pawṭam hmanh ah ṭam cikcek khi si. Cawl zong cawl khawh si sai ti lomi. Buhrit hnu ahcun khuhlu pumkhat te hmanh ah ti van i din ahcun phundang pi khin ummi si. Buhrit a thei bal lomi, fahnak a tuar bal lomi, a paw a ṭam bal lomi Japan mino pawl nih an lungfiang kho ti lo. Chim duhmi cu an rum tuk, an herhmi pawl an theih dih, an hmuh dih, an click pawl a ra dih. An hei luan ning cu cawhnuk hoi nai sehzung in chuak ti an ruah cu. Cawhnuk surmi zong khi an luan tuk ah hin sehzung in chuak ti tiang an ruah le cu tluk cu an bahu tu ṭah a tlawm cang. Chim duhmi cu liberal an kan ti tikah liberal si khawhnak level hi kan sining nih a phan naisai lo. Nin ni ah hin zarhpini hna kan uar tuk ve rih ko. Conservative Khrihfa tu hi kan si viar ko ti zangdam tein ruat hna usih law. Cucaah cun theihpalnak nei hlah usih. Thil ṭha tuah cu a sual hrimhrim lo. Thil ṭha tuah hi Satan zong nih celh lo bikmi dawh a si cu. Pathian duhnak tuah. Cu Pathian duhnak tuah hmanh ahcun zeitluk in dah a biapit hoi ti ahcun hika hin catlap number 54 ah ka van ṭial ko kha. Thil ṭha tuahmi hawikom ṭha bik hmanh theihter lo tiangin thil ṭha tuah duhnak kha Pathian duhnak duhpi le tuah kha a si tiah ka tein ka van langhter ko hi. Thil ṭha an tuah kha an hngal ti lo, an rak tuah diam cang le an hngal ti lo. Nizan i biahmaiṭhi ka hun chimmi kha nan cin rih ko lai. Thil ṭha nan rak tuah lengluangmi nan i hngalh lomi nih nihin ni ah kan cawm ka ti cang kha. Thil ṭha nan rak tuahmi nan i hngalh ti lomi nih tlangṭhial khawhnak ṭhawnnak a nei i harnak vialte a kan chimhpiak i nihin ni ah phundang phundang in kan i cawm ka ti cang kha mu. Matthai dal 20 le dal 5 caang 30 le caang 5 in 40 kan rel tikah thil ṭha a tuah nain thil ṭha tuah Pathian duhnak a tuah nain a rak tuah hmanh a rak hngal ti lomi Pathian tu nih ṭha tein a rak i cinkenmi silole vancung ah an vai khonmi chaw kha Bawipa nih a theihpiakmi hna nun Pathian lila nih anmah caah tehte khanpiakmi hna cu ti an um. Thong ka tla i nan rak ka zoh. Rawl ei awk ka nei lo i rawl na kan pek. Ei awk hnipuan ka neih lo lio ah hnipuan nan ka pek, puarvut awk nan ka pek. Ka zaw i nan ka thlop. Kha miding mi hna nih cu an tuahmi cu an thei ti lo. Asinain Bawipa nih a theihpiak hna cu a hme bikmi hna cung i nan tuahmi hi keimah cung i nan tuah a si tiah Bawipa nih a ti. Cucu Pathian duhnak tuah timi sullam cu a si i cu thil ṭha tuahnak ah pakhat hmanh i porhlawtnak nei lo lakin thil ṭha a tuahmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Eden dum ah kan rak sung, kan pi le kan pu nih an kan sunghpi. Adam le Evi nih Pathian nawl an rak ngai lo i duhthimnak an rak neihmi kha Satan tukforhnak lei deuh ah a pial caah a kal caah Eden dum hi sung cikcek in kan sung. Pathian he kan i ṭhen a fak tuk. Pathian nih a kan zaangfah i a fapa Jesuh Khrih in a kan kawl ṭhan. Adam pakhatnak kha sung cang nain Adam pahnihnak Jesuh Khrih nih Eden dum thar a kan tuahpiak. Cu Eden dum cu zeitindah a thar chuah tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih Gethsemane dum in Gethsemane dum in teinak a kan hmuhpiak ṭhan. A duhnak hi mi fanau a chim hmasa bak cu. Bawi Jesuh Khrih nih hin thihnak a ṭih maw? A ṭih. A ngamh maw? A ngamh ve naisai lo. Thlacamnak kong le bang ahcun zei kan ti hnga, a zultu cu hmanh ahcun Peter, Jeim le Johan kha a hleikhun in ai hruai hna i ai kalpi hna i hmunkhat ah kha kha kan rak um ne un ti nih lung hei cheh hrawng zat ah khin a vai thawn ti si le mu. A zultu pathum hna bia cah ta mi hna cu a Bible bia bak tein ka chim si ahcun ka lungre a thei tuk i ka thi deng timi biafang a man. Atu hi nangmah le keimah kan lungretheihnak hi thi deng tiang kan lungre thei dek ma. A thi deng cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha. Cucaah cun thla ka campi ve u ti. Khan ha kong cu ka chim ti lai lo i lungcheh pakhat hrawng ah a vai thawn i Gethsemane dum i thla a cam tikah ka pa ka duh ning te ahcun hi thihnak hi hi fahnak hi ka ṭhial piak hi hrai hi ka thawn piak ti kan duh ko ti. Asinain zeiti kha nangmah nawl siseh. Cu bia a chimnak ah cun a thlan kha zei bantuk dah can kha thisen bantukin a tla. Vanmi nih an rak hnemh a ti. Bawi Jesuh Khrih nih Eden dum i kan rak sunghmi kha Gethsemane dum ah teinak a hmuh diam cang. Calvary vailam hlan hrim zong khan teinak a hmuh cang. Cucu theologian pawl nih kan chim ning si maw? Ka ruah ve lengmang tikah a dik tiah ka ruah. Eden dum i biakhiahnak a neih khawh cangmi Thiang Thlarau he a Pa he bia an khiahṭi khawhmi nih hin ralṭha tein zeipaoh kha a tonter ngam ko. Cucu Pathian duhnak tuahnak cu a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuhsaknak cu si. Cun dawtnak thinhunnak timi te hi van zoh rih tuah usih. Catlap number 55 kha ka phan cang i Vancung pennak cawlcanghnak ding caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian a kan ṭuanpi ve tikah hin rian rak ṭuan ve lio ah hin Kawl holh i chit dawtah timi te khi ka van ka van lehmi si dawtnak thinhunnak. Cu hmanthlak a fian khunnak ding cun van chim ning law atu kan chat pastor pa hi dawtnak thinhunnak a nei ti usila ka palh lai lo. Siaherhnak nganpi a nei ruangah a lung a fak i a sia a herh tuk i cu dawtnak thinhunnak in atu hi fak nawn tein a kan sik pah. Chairman nih na chairman te kha i philh hlah a kan ti ko khah. Bang hna kha hoi kan chim ngam sasai ti lomi si. Ni cu chim thluahmah ko. Chim ko seh aw. Tha tuk cu dawtnak thinhunnak cu dawh si fam cu chiatnak kan chim bak lo cu. A basic kha mu a hrampi kha zei dah si. Dawtnak thinhunnak in ai thokmi si. Ngakchia hna Bawi Jesuh Khrih sin i an rak fuhpanh lio ah khan a nu le nih thluachuahnak rak hal ve hna seh an ti lio a zultu pawl an rak kham hna tikah khan Marka chung i ṭial ning bak ahcun Jesuh Khrih kha a thin a hun ning i ti awk ṭha si lo ti. Bible thiamsang pawl in kan chim ning ahcun a Greek holh hmanmi hrim kha thinhun vialte kha thinhun taktak khi si ti si lai. Bawi Jesuh thinhun khi zoh ngam zong si la ka zum lo. A hmai hei sen lai ning he ṭihnun lai ning he maw Sam dih hna lo lawng tluk ding khi a thinhung. Ngakchia an donh ruangah ra hna seh ti dawn hna hlah seh ka sinah ra hna seh ti a rak pom hna an lu cungah kut chuan i thla a campiak hna. Hi bantuk mi hna hi vancung pennak lungthin a neimi hna an si ti tiang ah kan cawnpiak. Dawn hrimhrim hna hlah u ti. Cun Biakinn kha ningcang lo in an hman tikah celh ti lo i inn leng i an tuahmi kha mifir kua man an hman, sipuai i tuahnak man an cabuai vialte a leh dih i hri ai hrual i dawi dih hna ti kha kan Baibal ca kan hmuh. Kha pawl kha dawtnak, thinhunnak timi cu si. Nizan bia kan chim si ahcun Moses te hna pawl kha dawtnak thinhunnak a rak neimi hna an si. Amah belte annih an thinhunnak hi Pathian duhnak a kawlmi thinhunnak an si mu. Pathian uk uknak tangah ṭha tein ri a neimi, duh a nungmi an si. Phinak kan van kal hmanh lah thlacamnak. Sia Thawng pa hin kan ṭhu bak lo hi mu. Kan ṭial ṭi bak lo hi ahohmanh kan lunghrinh hlah. Amah tein rak i tim ve ko. Kei keimah tein kai tim ve ko. Le ka ta ai khopi lo bantuk in a ta kai khopi ve lo hi ah asinain kan ṭialmi tete khuaruahhar ngai si. Tutan ah hin Pathian nih cucu Thiang Thlarau nih chimter a kan duhmi zong a si ṭheo lai tiah ruahchannak ka nei i nan thlacamnak cio thawng in si. Thlacamnak kong te ka van telh ve. Vancung pennak cawlcanghnak dingah a hrampi thazaang kan laknak ding thlacamnak in si. Kei cu tam tuk ka chim ti lai lo. Pakhat belte nolh ka duhmi cu thlacamnak ti tikah hin thlacam lo ṭih a nunnak tu te ka chim ta lai. Thlacam lo tu ṭih nung tuk. Thla kan cam bak awk si. E atu cu amah nih a kan cawnpiak ning kan thlacam ning zeitin dah si awk te kan chim ko mu. Kei ka thinphan mi cu thla nan cam la lo ti ka phan mi tu si. Thla. Thla cam lo hi ṭihnung tukmi si. Cam bak usih. Tukforhnak ah kan tlak nakhnga lo, hneksaknak vialte kan tei khawh nakhnga ding caah thla kan cam bak awk si. Pathian he bia kan i ruah awk si. Kei pakhat te ka van chapmi cu Soren Kierkegaard an timi pa theologian si ve lai ci usiang te pawl nih thuk deuh in theihmi si. Cu nih cun thlacam kong hi a lehla ve tikah a chimmi cu hitin si tehte a khanmi cu mipa cu thla a cam a hramthawk ahcun thlacam cu biaruah a si tiah a ruah asinain dai tein a hun um i a donghnak i a lung a hung pemmi cu thlacam cu biangaih listening to God Pathian duhnak tuahnak ding caah Pathian bia kan ngaih khi si tiin a hun fianter ve i kannih kan thlacamnak zong cu bantuk siseh law kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan ngan hlei sarih na rel si ahcun a zultu vialte le kan dihlak zumtu a hong si te lai dingmi ca tiangin Bawi Jesuh Khrih nih thla kan campiak. Cu pinah zeitluk in dah Bawipa Jesuh Khrih a nun duh a nun ti ahcun thlacamnak in vancung pennak cawlcanghnak duhnung tuk in a tuahmi pakhat cu ka pa hi hna nih an tuahmi zei si ti an hngal lo van ngaithiam hna tiah vancung in maw anmah nih ngaihthiam hmanh a hal lo cu sinain Bawipa Jesuh Khrih nih ngaihthiam a kan halpiaknak tiangin thlacamnak a kan tuahpiaktu si. Cucaah cun thla kan cam tikah hin Bawipa nih zeitindah bia a kan ruah ve zeidah tuahter seh ti a kan duh ti kha thukpi in ruat ding ka van in sawm hna i bianabia dangdang te zong tampi um ka hin ceunak le cite bianabia anṭam ci bianabia ti tu le tangka le fapa tlau kong bianabia zakia cohlannak te hna te khan a phun tampi in tam talak tein kan chim i tutan ah Bawi Jesuh Khrih nih cawlcanghnak kong dingah pahlei ruk ka hun thim i mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi tampi lakah pakua ka van thim ṭhan i a pakhatnak ah nawlbia le velngeihnak hei ti cun pahnihnak ah zumhnak thawng thiam coternak ti bantuk pathumnak palinak ah nun hrawmnak ti bantuk Khrihfa nunzia ti bantuk pawl kha tamlak tein ka van ṭial ko hna i kan caan hi a tlawm deuh tiin ka ruah caah hin vai palinak nun hrawmnak zawn te he ka van chim hmanh lai. Bawi Jesuh Khrih nih Samaria miṭha pa kong tahchunhnak bianabia a kan chimh cang i tuzing ah zeimawzat kan kal. Atu mithiang Paul nih nun hrawmnak a ti tikah hin minung le minung lawng si loin sermi thil vialte he kan nunnak ai hrawmmi kan sinak kong a kan chimh. Cucu Rom dal riatnak ah fiang khun in a kan chimh i sermi thil vialte he hin Duhdim tein ni nikhat ah thutnak mannak vialte chungin a luat te ding kan sinak ah nun ai hrawmmi kan si. Kan thingkung he nun ai hrawmmi kan si. Kan tiva hna, kan fing kan tlang hna vialte he nun ai hrawmmi kan si. Cucu kan upat hna lai. A hlei khun in tutan zong an van ruat ṭhan hmanh u. Hlan ah hlan rak phuah cu mu. Bawipa Chin miphun Lai miphun i na kan philh dara zeicaah zeihmanh thil ṭha chuak lo. Tlang lawng a sang le hor lawng a thuk. Pehtlaihnak zong a har tuk. Pathian philhmi Pathian philhmi ram ah kan kan rak i rel le hla hmanh an rak phuah bal rua fiangte cun ka thei lo an phuah an ti lo mu nan theih cun ka chim ve te la asinain tu in ruat ṭhan hmanh u Pathian nih zeitluk in dah a rak kan dawt atu kan fingtlang pipi nih himnak a kan pekmi kan fingtlang pipi Pathian nih ralhruang ah a rak ser ziar ning kha atu a thar in nan mit van deiter hmanh u zeitluk in an ai lawmh cang lai cu pinah zeidah a si atu ah air pollution timi a tam tuk tikah kannih cu kan van ṭha tuk cu mu thli thiang te kan dawp rih he atu hi siatan te pawl cu nizan te Korea zong an rak tlung i an fiang tuk ko Korea i Tawng Korean kum li ka um bal ve mu kum hnih hi missionary in ka um kum hnih hi Bible siang ka kai i an holh hi pakhat hmanh ka thiam lo thiam zong khi kai, kai tim lo Korea holh kan in cawnpiak ve lai an ti ah zaangfahnak te ka chim duh hlah Mirang holh hmanh hi tluk harmi ka thi deng cang ka timi Korea holh ning ka chap ahcun ka lo la zaangfahnak te hong ka chim duh hlah ka ti caan caan ahcun Korea zatlan a pawt ka te khan ka nu nih zoh duh tuk ve le si he tlawmpal tel cu ka rak cawn ko lo ka nu tal ka leh piak kho hnga ka ti kai chir hlei lo. Hiti Saul khualipi i kan um ni a tlang bak asinain khua kan zoh tikah a fiangmi pakhat um lo. Zeicah cun pollution kha tam tuk tikah khua fiang kho lo. Tu cu Rungtlang in lam hlatpi tiang kan hmuh khawh dih maw? Kha bantuk fiang riri te hmuh khawhnak kha Korea ram te hna cu um nai sai ti um lo nak sau tuk cang. America i khualipi ngan pipi zong ah khin America khua te hna cu an hei ngan tuk ning an vanlawng cung kan hei cuan ah khin Dallas te hna khi kan mit ah dong lo cu a mei ceu khi mu. Meng 80 hrawng a tung sau rua ka te ka palh lo ahcun. Suimilam pakhat motor rang taktak in suimilam pakhat meng 80 i an mong mi ah khin Dallas khua hi a dong lo eh. Khan ha pawl lak ah cun kan nih cu kan thli hna thiang tuk rih. Mah te kan i lawmh awk si. Khrihfa bu 150 khi tutan ah hin a hlei khun zong sa ṭhan hna usih ti ka duh. Galilee timi kha mu nan thei ko kha. Kha kha hla kha nunnak kan i hrawmnak si. Cu ahcun vancung pennak cawlcanghnak kan ti tikah minung ca lawng si lo hi oxygen a kan hrawmtu kan thingkung vialte hna zong thingkung kan hau lai lo maw? Kan hau ve ko la. Ka upa Sia Ceu Ham nih hin GS ṭuan lio ah Vaya ecology kong a rak ka chimter ve len khua tlawmpal te bia ka rak chim ve i duhdim nun timi kong hla zong hi kan tuah beh le mu. Ka pu Van tleicia kan pu Van nih a dih cangka tein kan kut kan i tlai. Ka tu na kan chimmi kha a si kho lo ka ti. Ziah ka ti le thingkung kan hau lo ah zeidah kan ei lai ka ti. Ka pu a si ko kan hau kan hau la lo ka ti bak lo kha kan hau lai kan cin ve lai. Nga kan tlaih ve lai, ngaci kan thlah ve lai. Kan tuahmi um ve seh. Kan chim duh bikmi cu soksam nun um hlah seh ti kan duhmi si. Soksam, ka lai holh dik ko lo ma? Kan herh leng in kan cikmi, kan haumi, ningcang lo kan tuahmi, khuaruat lo kan tuahmi vialte kha a um ve lawng si ca ti cun nunnak ai hrawmmi lawngte kan si. Vancung pennak khi a dih donghnak khi kan va phak tikah anmah he vialte saram vialte zong ai daw ding kan si. Laimi cu America kan phak cangka in Malaysia kan phak cangka in kan lungthin ah a chuak colmi zeidah si tiah cun annih ramdang ah cun zulei te hna kha an that ti hna lo cu va te hna kha inn pawng an khat tung cu mu. Laimi kan phaknak paoh cu kan hmuh cangka te chai ser colh i thuat colh bak kha kan lung ah thah colh timi lungtun kan neihmi hrim kha. Asinain atu kan fale pawl chan ah um ti lo. Dawt awk an si, upat awk an si, an soksam ti lo mu. Soksam lo tein sining i hrawmpinak te hna kha mithiang Paul nih fak ngai in a kan cawnpiak i cucaah cun Salm number 8 te hna, Rom dal 8 te hna kha thuk deuh in kan i hrawm kan kan nunpi awkah biapi ngai. Cun vancung pennak nun kongah vancung pennak cawlcanghnak kongah mithiang Paul nih a hrampi ai lakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kongah zeitin dah tehte khaan tiah cun nun hi Khrih a si ti. Jesuh Khrih a hram bak a chiah peng. Zei tuah poah Jesuh Khrih kha hram a chiah peng. Minthang ngaimi Sadhu Sundar Singh Moses bantukin khoika set ah dah thih ti tiang hmanh an theih lomi pa missionary minthang taktak Sadhu Sundar Singh a tuanbia relmi kan nu le kan pa lakah tampi nan um lai. Cu pa nih a rak timi cu Jesuh Khrih ca i thih hi a har tuk lem lai lo ti. A rak har deuhmi cu Jesuh Khrih ca i nun hi a har ti. Tuah hin thi kan i fial hna lo, nun dawh kan i fial hna he. Vancung pennak duhdim tein vawlei ah a len khawhnak hnga ding caah kan dihlak hi nun kan hau. Kan nung lai. Amah belte nun peknak in nun ding kha a kan chimh duhmi a si. A nung in pekchanhnak cu kan naupa he siatling nih phung kan chimh cang ko i ka nolh ti lai lo. Ka zong ah hin ka van ṭial ve nain G-nak zawn kan van kal hna lai. Thiang Thlarau umpinak he a biapi tuk. Thiang Thlarau ukmi sinak he a biapi tuk. Thiang Thlarau hruaimi si zong he a biapi tuk. Vaya mifim ṭheo nih cun bia an chim thiam i Pathian nih minung hi midang uk dingah a kan fial lo ti. Nangmah le nangmah nai uk ding te lawng an fial ti si. Cucu ka ruat lengmang dik ngai cu midang uk khi rak kan fial lo eh. Nangmah te kha i control ko, nangmah te kha i uk ko, nangmah te i tei ko. Self control kan ti lengmang mi mah le mah i uk khawhnak hi Thiang Thlarau theitlai pakua a chimmi ah khin ai telmi si. Cu bantuk mi hna caah nawlbia pakhat men hau ti lo, velngeihnak in a khatmi lawngte si ti kha a kan chimh. Cun Rom dal kua cang khat cang hnihnak ah kan rel khawhmi kha mithiang Paul nih zeidah a hman kha hi ka chiar thleidannak a uktu Thiang Thlarau nih lih ka chim lo kha tehte khan e. Tuah bia i hal tuah hna usih. Biaphuan ka nei timi pawl kha na chiar thleidannak kha a thiang taktak ma? A thiang taktak ma? Kei cu ka zum ngam tuk hna lo. Cu nih cun a ka fial timi pawl hi a chiara thleidannak kha Thiang Thlarau nih uk taktak hnga ma? Cucu va tuah hei ti bantuk te hna mu khuate lei lamang cu an i nek deuh hna le ka lungthin ah hin a chuak ngai le cawimawi na tuah hau ti hna kha midang kong hna khan va ti ngam cu an ṭih le an thah hui cu mah sin i bia ra hleng lo mi ah mu ka ti lo sin pakhat khat um sual lai ti hrawng hrang kan chiara thleidannak taktak silole Pathian nih duhthimnak a kan pekmi cungah khin dakaw Thiang Thlarau cu ukter cu cucu lih a chim lonak ah tehte a neihter cu cucu kan ti ngam ve la ma tuah hin HBA Bible Conference ah hi kong lawng bak hi nihnih chung ka rak chim bal cang le tampi ka chim ti lai lo. Cucaah cun thil kan tuahmi vancung pennak cawlcanghnak hi kan cawlcangh tikah hin kan chiara thleidannak a uktu Thiang Thlarau nih a hna a tlakpimi si ma? E na hmaan, na dik, kan lawmhpi, kan tuarpi, kan hnatlakpi tiah a kan ti ngammi kan si ma si lo ti kha nunnak ah a biapi tuk. Ka chim tawnmi cu Job nun hi Pathian nih tehte a khaan ka ti. Cun Nathaniel timi pa hi Bawi Jesuh nih tehte a khaan. Kannih nun hi teh aho nih dah tehte khaan ve lai? Kan duh bikmi cu Thiang Thlarau va si ko hnga maw? Ka Job, Job kong ah hin Satan bak do Pathian nih a zuam cawh ngam cu. Come on, atu chan holh sin, come on Satan. Ra tuah. Hi Job khi va tuk forh tuah. Job kha hlan kan ten Pathian nih chim nai sai lo kha. Vai aw ka fapa, Satan nih an tuk forh te lai rak i ralring cia te Pathian nih chim nai sai lo. Chim lo bu tein Job nih a tei cu Satan kha thah deng. Tei. Khi zong khi An piangthar pawl cheukhat nih an i thawh hoi le Job a ngan pakhat le pahnih kha cu Job a piangthar rih lo. A ngan 30 hnu in a piangthar ti hna an kan ti piak cu. Kan buai ning hi mu. Nathaniel, Jesuh Khrih nih a kong tehte khan amah tein a theipi kung tangah a rak um. Philip nih a va auh lio ah khan Khah Messiah ka hmuh tiah a va auh lio ah khan Nathaniel nih Nazareth khua in thil ṭha va chuak bal hlah ti bia nih ra ko ka duah bia el ahcun zeihmanh sullam a kalpi le Jesuh Khrih Jesuh Khrih sin a phak lai ah zoh hmanh u khi tiah kun sawh cu hlenthawinak pakhat hmanh nei lomi Israel taktak a simi pa khi van ti tikah Nathaniel kha lau zeitindah Bawipa na ka theih ti Philip nih a rak in auh hlan ah khan na theipi kung tangah kan hmuh diam cang a ti. Aho nih dah a chim? Jesuh nih chim cu. Jesuh nih Nathaniel kong hi tehte khan cu. Kha a si ah kannih nih hin kan dirhmun ah teh aho nih dah tehte kan khan ve lai? Thiang Thlarau nih kan nun i tehte khan ve ding si. Kan Gethsemane dum i kan thlacam ning si zongah kan nun ning si zongah theipi kung tang kan nun ning si zongah thil ṭha kan tuahnak ah kan duhnak ah Pathian duhnak kan tuahnak ah damiah kan dohnak ah mizaw kan thlopnak ah Thiang Thlarau nih zeitindah tehte kan khan ve lai? A biapi taktakmi biahalnak si tiah ka ruah. Cucu i hal cio hna usih. Cun mithiang Paul zong hi dawtnak thinhunnak a nei ve. Asinain na thinhunnak kha ni tlakter hlah tiah a kan cawnpiaktu a si i dawtnak thinhunnak a nei ka ti tikah mithiang Paul nih ka uar tukmi cu leiba ngeih hi zeitik hmanh a ṭha bal lo. Dawtnak cu i bat u a kan ti cu dawtnak leiba bat a kan fial. Kolos le bang ahcun thil ṭha van chim le cucu nan si awk si ti cu vialte chim dih hnu ah dawtnak kha chap u timi biafang a hman fawn. Kha vialte kha dawtnak thinhunnak in ai semmi an si. Kain Reverend Dr. Ceu Ham nih hin phung a rak kan chim i a duh zong ka duh ngaingai i mission presentation zong ah ka hmanmi dawtnak ca i a thinhung ngammi minung pahnih a rannak tein an kong ka chim lai. Pakhat pa cu Moses si. A dang pakhat cu Paul a si. An miphun an dawt tuk veve hna. Sinain chim an ngai maw? No. An lungkhon ning hi Mirang holh cu stiff necked timi pawl khan si. Lungkhon tuk ah mu. Ni 40 le zan 40 rawl zong ei lo, ti zong ding lo in a Bible ning tein ka chim mu. Moses nih nawlbia pahra a va lak lio ah khan zeidah an rak tuah kha tlang tang ah zeidah an tuah? Eh, an sui vialte an hei sian khawh ning kha zei ah dah ai chuah? Aaron chim ning ahcun ruah lo pin sui ah sui cawfa i cang seh la lo. Eh, Egypt ram ah kan chuak zeitluk dah Moses a thin rak han kha mi tam tuk zong kha vei nih vawlei nih rak dolh hna kha maw? Sinain a donghnak khua ruahmi cu Israel miphun a dawt tuk hna. Pathian zong nih a dawt ti kha theih. A celh ti lo, a lung a fak. Cu thinhunnak ah a chuak i thla cammi um. Exodus a ngan 32, 33 hrawng nan rel ah zeidah nan hmuh lai ti cu Bawipa, na nunnak cauk chung i ka min na ṭialmi kha phiat law, hlo law, hi mi hna hi ngaithiam hna ti cu ruat hmanh u. Cucu dawtnak thinhunnak cu si. Cu bantuk ziaza pakhat te bak cu Paul atu ah kan chimmi Rom ngan pakua a hme pali na van rel thluahmah ahcun na hmuh lai. Israel mi zeitluk i cawnpiak hna zongah tuzing ka chim tu nai kan chimmi Bawipa Bawipa timi biaknak ah cun a ṭang ngai ṭung i palh ṭan i a palhmi kha a hmuh tuk. Amah zong Farasi rak si bal. Pathian thimmi le an si fawn, an tlau ding le siang lo.